Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца цхьа чу кхаьчча тхо, хӀокхуза цхьа конференци яра, правозащитная. Гамбургера хьадаьккхина Берлинехь ду тхо, тахана дина дийнахь болх бина оха, селхана цхьацца кийчамаш бина оха. ТӀаккха тахана цхьа ситуаци хӀоьттина кхуза, йоккха провокаци, паникаш ю, йохуш цхьацца болу нах. ТӀаккха цунах лаьцна накъош дийяр, сийяр, хьан телефонаш еш хилла, хӀун хилла, хӀара ду, важа ду аьлла, кхунах цхьа йоккха ажиотаж йина. Цунах лаьцна цхьа ши дош эр ду ас. Доцца ала хьожур ву со. Муха хир ду-м ца хаьа суна. Тахана ма-дарра дуьйцу, шавега кхетийта йолу ситуаци. Ну, тахана вайн хууш ду, вай декъа гӀерташ лелаш саг вуй, хьо иштта вуй, хьо вуьшта вуй, шу акхарехь дуй, шу бусалба динах цӀена дуй, шу нохчийн къоман цӀена дуй бохуш лелаш, и цхьа блогер ву-кх охьахиъна. Цуьнан ваша ву, тахана тхо оцу конференци чохь долуш, цуьнан ваша ву цига веана, Мухьаммад бохуш ву-кх. И цу чу веана, цу чохь Ӏаш тӀе а веана, тхо цигахь виъ воккха сага ву тхойца, 60, 70 чу кхаьчна нах бу тхойца. Правозащитник Сайдамин Ибрагимов ву, Хусейн Исханов ву, кхин а нах бу цигахь. Тхо цу чохь тхайн болх беш Ӏаш долуш цу чохь вуй. ТӀе а веана салам дац цуьнан, де дика дац цуьнан, вистхуьлуш вац и тхойга. ТӀаккха и обед тӀе кхаччалц болх бо оха, юха арадолчу и кхин ган а ца ги тхуна, юха дальше чу а дахана, обед дӀа а яьлла, дальше тхайн болх беш ду-кх тхо. Цу юкъахь тхойца волу цхьаммо цуьнга иза чу веана хилла и Мухьаммад бохуш верг. Оцу блогеран ваша вуй. Хьал цхьа йоцу шорта тикаш йолу лелаг вуй, цуьнан ваша вуй. Цо хьан ара а ваьккхина, иштта хьо Тумсо ваша вуй, иштта хӀун ду, мила ду, салам алейкум аьлла, шен вистхуьлу волавелча, вукхо истерика закатить йина, паника яьккхина. И паника яккхар совгӀана телефон хьала а яьккхина, и дӀа а яздеш, ша мел олург, шега хьан мел олург, урбийца волавелла. И сразу дӀакхийса волавелла хьал шен вешига. ТӀаккха суна уже чохь Ӏаш волуш, конференци йоьдуш волуш, суна хеза-кх, интернет чохь къаьде саг вуьйш воккхуш, цхьа зажать вина ницкъ беш бохкуш бу, короче, туда-сюда. Йо, дӀахьаьжча со, шиъ вац-кх тхойца верг, вай кегийчу наха. Йо, араваьлла, со тӀаьхье араваьлла, араваьлча къамел деш лаьтташ бу. ХӀун ду цигахь? Телефон дӀаяздеш лаьтташ, хӀара ша долу хӀума дӀаяздеш, цхьа хӀумаш дуьйцуш, оцу Тумсо бохучуьнца цхьаъ дуьйцуш вара. Цо хьан дуьйцург ца хеза тхуна Тумсо, цкъа хьаллатайо кхо юха, дӀайо, ну, основной цо Тумсос дуьйцург тхуна хезаш дац, ну, тӀехь сообщенеш тхуна хьакхийхийтинчул тӀаьхьа хезаш ду-кх тхуна. Къаьде ду цо дуьйцург, ну, тхуна хьан хезна дац и къамел. Цу хенахь и къамел деш тӀехь хезна ду тхуна. Йо, акхара дӀадийцан, цхьацца хӀумаш дӀа а аьлла, хьа а аьлла, уже истерика закатить йича, цо паника яккха волавелча, акхара дӀа а схьа а аьлла, ну, цхьацца долу хӀумаш шайна ца товш дерг дӀадаьккхина цара цу юкъера, товш дерг дитина. ХӀинца акхара боху шаьш, и а ца элира, важа ца. Йо, и ситуаци ган а гина, ас боху, витт, тхо правозащитникаш ду, тхо лата даьккхина дац. Тхо бакъонаш къуьйсуш ду, тхо гӀазкхашца леташ ду. И ву, хьан веанчу дуьйна да, и санна болу, и провокаторш бу, вайна юкъе питана даржеш. А тхо гӀазкхашца дов къуьйсуш ду, тхо вай бакъонаш ларъеш ду, вай байъина наххий, вай хьийзина наххий, и дуьйцуш лелаш ду тхо. Тхо лата меттиг а бац цигахь. Тхо дукха центре Берлина ду и, йоккха, короче, центр юкъе, хьалха Россия, Советский Союзи, американчий граница лаьттан, чекпоинт Чарли бохуш цхьа пропускной пункт йолуш меттиг ю, туристический меттиг ю, адам, инзаре адам ду-кх цигахь. Я лата, я хӀума дийца, хӀума вит-вит аьлла, тхо чу даха, тӀаьхье чу вогӀуш, дӀа чу ма вола, дӀа вало, дӀа ву кхузара. Хьо провокация. ТӀе а уьдуш, и шен телефон иштта хьала а йохуш, иштта телефон снимать деш, иштта раз ерзеш, ша къамел деш, хӀу тхо снимать деш, тхо бӀаьргаш къерзадеш, тхойгара дохкуш ву кхин цхьаъ. ТӀаккха кхин тхойгара даьлла хӀума дац, цхьацца акхара дешнаш дӀааьлла, кегийчу наха, шен хеннара болу цхьаммо аьлла-кх цуьнга, хӀун дан гӀерта иза важа аьлла. И хӀума корза а даьккхина, паника яьккхина, короче, истерика юкъа закатить йинарг. И йоцу шортигаш лелачу. Йо, тхо хьайн чу а даьккхина, тхо тхайн дальше Ӏаш ду, юха хьан арадовлу тхо обед де. Хьан арадолчу хенахь кегий нах тӀе боху. Иштта хӀун хилла? ХӀара важа хилла, дерг ду, хӀара долуш ду аьлла. Бойуш бу тхуна цу юкъера тӀебаьхкинарш. ТӀаккха тхо а дойзу царна, тхуна уьш бойзу, тхо цхьана митингашка лелла нах бу тӀебаьхкинарш. Дела, аша тӀаккха кхуза цхьа хӀума дац, саг вуьйш, воккхуш ву аьлла, иштта цхьа положение ю кхуза. Иштта аьлла даьккхина. Ну, хӀара-м вообще дийца ма болуш хӀума дац. Всё, ассаламу алайкум, вала, уьш дӀабоьлху. Йо, тхо тхай чу а доьлла, йо, дальше тхай конференцис болх беш. Цу хенахь уже хьакхийгӀийта йолало соьга голосовойш, оцу истеричный цхьа зуьдди аз дина цхьа накъост ву-кх цу чохь. Ва, юха ма ваьлла, нах яц шу, нах хӀун яц, не, нах бу хьабоккхуьйтуш. Юха ма дойлаш бохуш. Питана ду-кх. Ша хьа а веана, ша хьалха лаьтташ вац, кхайкхам бина цу саге. Хьуна лаахь нахана юкъа къастадо вай, ваьш къастадо вай, интернет чухула къастадо вай, шарӀаца къастадо, динца къастадо, юридически къастадо, хьуна луучу агӀо къастадо аьлча веана вац и. ХӀинца а и истерика закатить дина волуш ву. ТӀаккха сан кхетамехь, тхо кхетарехь, тхай ойла йина кху цу хӀуманна. И конференци еш, и правозащита тхо цига догӀий хууш дара. Ас массаьрга кхайкхам бина, и 13-го кхаьнна Ӏийча, кхуза Берлинехь, Зелимхан Хангашвили вийна хьокъехь митинг ю оха еш. Цига массаьрга а кхайкха а кхойкху ас. Массаьрга а тахана цига баьхкина хилла долу берашка а кхойкху ас. Массаьрга а кхойкху, хьа а дуьйли, вай цхьаъ хилий дӀахӀиттийта. Вай цхьа къам ду, вай цхьа нохчий ду, цхьа бусалба нах ду вай. Вай вайна юкъахь къестадан хӀума дац. Хилларг суний оцу йоцу шортеш лелочун юкъахь хилла ду. Вообще кхин цхьанна хӀума хилла дац шуна. Нохчий бац шуна цу юкъахь, бусалба нах бац шуна, цхьа хӀума дац шуна. Вахабёнок аьлла ду, цунна шена цхьаннен аьлла ду, Абдал Вахаб вац вийцинарг, вахабиш вац бийцинарг. Цунна шена цхьаннен, цунах паспорт дина, цу динах, и нах питанаш деш болу нах буй, цунах тера леладелла, иштта цунна аьлла ду и. Иза-м ас масийттаза хьалха аьлла ду, хӀинца дагадеанчара дӀабоху ас. Йо, тхай чу а доьлхий, дальше болх беш бу, болх беш хенахь тхан болх муха бу, хьан дуьйцуш дерг баьккхина Францера, Германера, кхуза Германера, кхечанхьа Россияра баьккхина, Украинера баьккхина, кхечу махкара баьккхина нах бу цигахь. Цу наха цхьаъ дуьйцу, важа дуьйцу, дин бакъдерг ца дуьйцу, ма-дарра бакъдерг ца дуьйцу, тӀаккха цаьрца къуьйсу оха. Тхо хӀаллакдеш ду, тхуна тӀехь еш геноцид ю. Хьаеана цхьа тоба хилла-кх, юха гулйина. Бераш кегий нах хилла-кх, юха гулйина. Уьш чубаьккхина, царна хеза цхьацца берш чубаьккхина, и конференци тхан юьйцуш а йолуш, цу чохь хеза оха мел деш долу къамел. Бусалбачу нахана гӀо дохуш, вай нохчашна, суьйлашна, гӀалгӀашна, вай вайна тӀехь беш болу ницкъана гӀо дохуш дуьйцуш ду оха цу чохь мел дуьйцуш дерг. И тхан хӀума цу хӀуманна тӀе коьрта ойла ца яхийта, тхо шадерш тхойца баккхий нах бу, тхан болх бан, яздан, думать дан дезаш ду, отвлекаться дан йиш йолуш положение яц тхан эгга. Хьан арадовлу тхо, тхайца болу гӀазкхий а буьтий, гулбелла хӀоккхул кегий нах бу, арахь бу олу. Тхайн цхьацца берш чубаьккхина бу уьш. Хьан арадовлий, лаьтташ бу-кх уьш. Молодой бераш ду-кх уьш. Хьан дуьллу аьлча, иштта кхайкхам бичам со а гӀур вара. Любой нохчи гӀур ву, любой бусалба саг гӀур ву, и кхайкхам беш. Вот цигам деш дерг вуьйш, воккхуш хилча, иштта истерик хир йолуш хӀума дац цигахь дерг. Йо, хьан арадойла тхо, лаьтташ кегий нах бу. Ас тӀе а вуйди боху: «Ассаламу алайкум». «Ва алайкум салам», боху. Шу бусалба нах дуй? Ду. Шу хӀун дан даьккхина, хӀун гулделла, хӀун бахьана ду вай гулдалар? Иштта, хьо Аслан вуй? Ву, ву. Хьоьга вистхила мегар дарий, боху цхьана жима сага. Дера мегар ду аьлла. Тхойша йистагӀа волу. ЙистагӀа ваьлча, дӀадийча, хьадийча, хӀара эларий, важа эларий. ДӀадолу, яра провокаци ю шуна, кӀентий. ХӀара иштта дац шуна, шуна ма моьтту. Тхо кху чохь болх бе, хьо варий цу чохь? И цу чохь хилларг ву и соьга вистхила мегар дуй аьлла, со йистагӀа ваьккхинарг. Хьуна хезарий оха цу чохь дуьйцуш дерг? Хезара. О, и цу чохь дуьйцуш хенахь, тхо тхан цхьа болх беш хилча, тхан хӀун гӀуллакх ду окху сагана етта, окху сагана етташ хилча, цига йиттина хир яц кхунна. Цхьа а хӀума дина ма дац. И еттийта, и провокаци яйта яра цо, и истерик закатийта. Просто цхьа кхетар воцуш саг истерик яра цо закатийта. Но тхо-м кхета, со-м кхета цо лелочунах. Амма цо шадерг дӀаяздеш хила. Оцу меттехь оха къамел деш а дӀаяздеш ву и. Оцу меттехь тхо шадерш гулла а делла, юха тхайн хӀума къастадеш, дуьйцуш дохкуш долу тхо. ДегӀа волуш сурт дохуш, сегӀа волуш видео йохуш, голосовой дӀаяздеш волуш саг ву и. Юха а хеда а еш, чу кхиссаволу хир ву и. ХӀей, нохчий, ва бусалба нах, вай цхьа къам ду. ВаллахӀи, биллахӀи, кхин цхьа Ӏалашо ма яц тхан. Вай бусалба нах, вай нохчий нах, вай нах хьийза ца байта, царна хало ца яйта, вайн динарг диц ца дитийта, арадойла лелаш. Кхин цхьа а Ӏалашо йолуш лелаш ма дац тхо кхузахь. Кхин цхьа хӀума интерес йолуш ма дац. Хьан вала вовшах кхетийта вай аьлча, цуьнан кхета йиш яц боху, и там ларлуш ву. Вай, иштта и цо лелош дерг дӀа а дуьйцуш Ӏаш вай ма ду кхузахь. Цхьаннах вага а вогуш, кхера а кхуьйруш, дӀа а лечкъина хьайна меттана нах дӀа а оьгӀуьйтуш лелча нийса хуьлу и. И хьабаьхкина кӀентий ма дашо санна тӀехьаьжча а гуш бу-кх уьш. Дашо санна цӀена кӀентий бу. Цара бохуш абсолютно цхьа хӀума дац. Шаьш просто кхунах дов ца хилийта даьхкина ду шаьш боху цара. Тхуна цхьа а дов ца деза. Абсолютно тхо дов ца хилийта, окху сагана и ницкъ беш ву аьлла даьхкина ду боху. ТӀаккха бусалба саг ву хьавеача цхьана агӀо, вукху агӀо ладогӀа ма дезий. ХӀунда аьлча иштта специально еш ма ю и провокаци. Ла а ца доьгӀуш чукхосса. Цхьа сегӀа верг, могӀане верг чукхосса. Цхьа дика болх, ша вега хьавеанарг адекватный ву, хӀуманах кхеташ а ву, кегий бу. ТӀаккха кегий хилча цӀий сегӀа хуьлу, амма ваша абсолютно нормально дӀадуьйцуш дерг, хьадуьйцуш дерг кхеташ нах бу-кх уьш. ТӀаккха ша аьлла хӀума дац, ша берш ма бийца только, ас цхьацца цхьа хӀума элира, ас ша вега хьахавеш. Ас цхьаммо ша вега ма вийца. Ша хӀара а дина, шен хӀара а хилла, важа а хилла, цхьа хӀума эла. Ша вега вац шуна вуьйцуш верг. Валлахи, биллахи, вайна юкъахь барт хилийта. ХӀуъа лелада, хӀуъа дийр долуш ма ду тхо. Любойчу агӀо и барт хир болуш. Цо санна, шу бусалба дац, шу нохчийн къомах цӀена ду, шу бусалба динах цӀена ду шу бохуш, къамел дан. Такфир дар ду-кх и, бусалба динах цӀена ву боху, хьо бусалба вац боху ма ду. Йо, кхидерш дуьйцу, кхидерш, суна-м дуьйцу, вай баккхийнарш ма бу, хӀара хьал сакъоьруш лелачу хенахь. Къа а хьоьгуш, шайн синош дӀа а луш, шайн могушалла дӀа а луш, хӀара дин шен дагӀар, хӀара ша йолу жизнь хӀинца а саца а ца беш, и болх хьабохуш ма, ницкъ ца хиларе, вайна юкъахь барт бохаре, бу шуна вара, ша дерг а цунна ду шуна, кӀентий. Вай барт хуьлуш бу шуна. Тхан кхузахь результаташ хуьлуш а ю шуна. Оцу правозащитный хӀуманна тӀехь, вай чуделла долу заявленеш тӀехь, вай къахьоьгуш тхуна накъостий беза. Вай цулли гӀовшен разборки ца дохуш, гӀаскхашца дахийта разборки. ГӀаскхашца, нийсачу агӀо, хьекъалехь яйта вай и разборкаш. Алсам царна зе хуьлучу агӀо яйта и разборка. Царна патармаша дӀаьндаргашах ца кхоьру шуна гӀаскхий. Царна чухех кадыровцаш бу шуна, чухех хьалхара шайн бидла а ю шуна. Царна кхоьруш берш, царна уьш бакъван дош ду шуна. Бакъо юй, вай юридически, вай нийса ду, они боятся, что юридически мы их победим, потому что у нас есть все основания, и мы победим. И ца хилийта, хьа а веана, юкъе охьахиъна. И ша дерг а, короче, я салам дац, я де дика дац, я суьйре дика яц, ю, и паника яьккхина, и ца гу, и хӀума дина. И хаам бан ду-кх сан шуьга, и шуьга и дӀахаийта. Шуьга и дӀакхайкхам бан, окху сан накъосташа массара а ара дӀаетташ, хьаетташ ара, йоккха паника хилла цу чу яьккхинарг. ТӀаккха цхьа хӀума дара сан ала. Суна тӀе хӀотте, хӀей вежарий, хӀей нохчий, цхьана сагца дов ма даккхалаш. Абсолютно суна хаьа шуна, суна боьхаварш дуьйцур ду, со сийсаз воккха хьовсур бу, со вен а хьовсур бу, чуволла хьовсур бу, шайга далуг суна дан хьовсур бу. И хаа а хууш, окху тӀехь лелаш ду вай. Абсолютно цхьана сагах догуш дац. Цундела барт хир болуш агӀо. Хьажа, цо и аьлла, окхо и аьлла, хӀара дац шуна, кӀентий. Ас цунна аьлла, цо суна аьлла, тхуна юкъахь бен дац шуна. Шу юкъа ма леллаш, юкъа ма гӀерталаш кху юкъе. Абсолютно. Юкъа гӀерта лууш верг вуй, къаста лууш верг. Иштта хӀума хилчам, йоккха паника ма ю яьккхинарг. Къаста а дай, аккуратно, справедливо дуй. ХӀара, хӀара ду, хӀара ду аьлла. ТӀаккха уже предъявить дан далахь. Предъявить де, тхо кхузахь ду шуна любое время, эца Гамбургехь ду шуна, кху Берлинехь ду, хӀара дуьне мел ду, дуьйладелла лелаш ду. Массо конференцехь ду, кхана Ӏийча, 13 ноября, 11 даьлча, вай Генеральная прокуратура Берлина, цу хьалха митинг ю шуна. Тахана цу хьалха баьхкинарш, кӀентий, цига шу а хьадуьйла. Цул хьалха бахкийтинарш тоже иштта бахкийтина аьлча, кхайкхам бина, шаьш баьхкина-кх и нах, шайн хаза ма хезна. Шу а хьадуьйла, шадерш хьагуллу вай вийна бусалба, вай нохчий кӀант ву Зелимхан Хангашвили. Иза на тормозах спустить дан гӀерташ ду. И ду царна ца дезарг. Цундела барт бан хьовсийша, кӀентий. Цхьа абсолютно кхузахь хӀума дац шуна. ХӀара паникаш хир ю шуна, хӀара истерикаш хир ю шуна, провокацияш хир ю шуна. Давайте будем выше. Оцу хӀуманна тӀехула долуша, цхьана агӀо, цхьана низам тӀе дӀадахийта вай, цхьана цел тӀе кхача гӀерташ ма дуй вай, тӀе кхочуш ду шуна вай. Дукха хӀума ду шуна кхузахь хийцалур долуш, дукха хӀума, дийца йиш йоцуш хӀумаш а ду шуна кху юкъахь. Дуьйцур ду шуна, хоуьйтур ду шуна, гур а ду шуна шадерг а, Дала мукъалахь. Цундела аша хӀара дӀаала шуьгара, яккха йоккхуш ю ас, цхьа походных условиях ду тхо пока. Ну, Дала мукъалахь юха паргӀат кхин а дуьйцуш Ӏийр ду вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ.